Kakve su to oči, odmah me dočekaju nekakve oči. Hajde, bježi, bježi, bježi. Bježi. Blato do koljena. Intimidating stallions. Vidi ovo. Intimidating stallions. As if I give a shit about intimidating stallions. Bježi. Bježi da vas ne bi štocevima pucao. Tako je. Proud and dangerous and independent. That's what I want him to be. Si, nemoj mi to materijeti da te ne bi štocem opalio. Razumiješ? Don't try that on me, boy. I like you as you are because I can handle it. Believe me. Believe me, I can handle it. I tebe i malog. Both of you, you and your little stupid son. Now you can have it. Hodi. Hodi, majmune. Jel ti to malša ujo za obraz? Jeste. Love Bites by another one. Don't you love bite me? Apparently, it's going to rain for the next 10 days. Hej, čuješ li? Nemoj da ja čuške pucam, ni jednom ni drugom. Nemoj da ja čuške, to ne, ta noga ne, razumiješ li? Ta noga ne, hajmo malo, bravo. Kao što rekoh, Gariša najbolji pas. Stop. To je to.